Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita akan memperbaiki sebuah kulkas yang tipe LG, merek LG 2 pintu, yang atas dingin, kita coba lagi yang bawah. Tidak ada dingin sama sekali. Oke, kalau kerusakannya kita cek bagian atas dulu. Sebelumnya kita ukur berapa ampere yang keluar pada arus kulkas ini. Kita coba setel bagian timernya, apakah timernya bermasalah atau di posnya, heaternya dan lain sebagainya. Sambil menunggu reaksinya. Tidak menunjukkan nilai sama sekali atau nol. Kita cobain timernya, tidak ada getaran sama sekali, jadi kita buka dulu bagian timernya. Apakah timernya rusak oleh sebagainya. Kita matikan dulu. Kerja, oh, dia banyak faktor ya. Dicek. Mati lampu Sudah mati lampu. Ya ke bawah tuh satu dia udah sejuk ya. Mantan gua video udah gitu. Ada yang putus istilahnya, ibaratnya itu.
bagian timer sudah kita buka. Atas timer dulu. Oke, timernya udah kita beli. Ini yang lama, dan ini yang baru. Kita pasang dulu, atas lagi. Setelah penantian timer, kita cek lagi apakah ada kerusakan selanjutnya. Oke, kita pasang. Kemudian timer. Timernya hidup kembali. Lama. Kemudian angka 1,3. Pasang ini. Beberapa detik atau beberapa menit tanda dia dingin bagian bawahnya, kita tunggu sejenak reaksi dari timer dulu, baru kita lari ke bagian atas. Kita break dulu. Hasil dari penggantiannya, dan tunggu 1 hari dingin ya, tunggu jam fungsi dengan baik.
kampanye. Ah, gitu. Oke, kita pasang untuk defrostnya. Ini bagian yang baru dan ini yang lama. Iya. Sih. Tuh. Banyak kalau elektronik orang salah. Enggak nih. Dan juga ya. Enggak. Sedangkan Ini dia kemarin juga tak ada membaiki dulu. Tak bisa tukasnya. orang kan bisa kulkas sama sanyo. Cuci juga. Ah. Ya kalau apa dia berfungsi ya, kalau nggak berfungsi kan.
Kok bisa masak air gitu ya? Sekarang ya? Air lepas untuk air. Nah, kuku. Gitu ya? Dicampur lah ya, Langsung. kalau panas terus mendidih. Nah, ini baru mengganti apa ya? Bagian bagian sini sudah kita ganti dan kita cek pada meter sudah menunjukkan angka 1,2. Bagian atas kita dingin, bagian bawah rasain, kita coba dulu selama 3 hari, kalau nggak dingin dulu baru kita cek di atas ke bagian deprosnya. Oke, hasil dari penggantiannya dan tunggu